Over the last 6 years, the Welsh FA and the Irish FA have come together and they've made this an annual event where we'll play in Wales in 1 year, and then the second year then we go over to Ireland. The introduction of a cup has made an added spice to the competition. I think there's probably about 20 academies in Wales that we can select from, and over a 3 to 5 contact days we've selected 18 to come on this 5-day window. Ar noson wyntog y maes tegid Iwerddon ddechreuodd gryfa gyda Daniel Grant yn rhoi'r gwyddelod ar y blaen wedi 12 munud. 10 munud yn ddiweddarach ac fe darodd Iwerddon eto wrth i Eion Hunter fanteisio'r flerwch amddiffynol. Cyfle da i Gymru yn yr ail hanner, pas Michael George wedi ei mesur yn gywir, ond ergyd Andy Vale fymryn heibio'r postyn. Ac aeth Iwerddon ymhellach ar y blaen wrth i Jordan O'Reilly chwipio'r bêl heibio i Iwan Roberts yn y gôl. Doedd y gwyddelod heb orffen eto gan i Matthew Barrett blannu ergyd i gefn y rhwyd wedi i Gymru fethu a delio â chi gornel. Felly Cymru'n colli o 4 i 0 yn y gêm gyntaf, digon i'w drafod cyn y gêm nesaf mewn deudydd. We fell short tonight, so yes, it is disappointing, but we've got a chance tomorrow to put that right. And like I say, we've put that to bed last night now. We can't do nothing about it. Yeah, what we can do now is go and prepare properly, ready for tomorrow. Fi'n credu bod y nerves allan o'r ffenest nawr. Fi'n credu oedd neithwr yn profiad anhygoel i ni mewn ffordd, ond dim byd da ni colli fori, so gobeithio allan ni mynd mas na a ennill y gêm. Dim otch pal lefel ti'n chwarae i Gymru, mae dal yn gret, ti'n gweld. Os yn semi-pro, yn professional, cap i Gymru, mae'n dda iawn. Da ni'n gorfod, dwi'n meddwl, rhowch lot o calon i mewn i gêm y fori. Os da ni cael pethau gywir, dwi'n meddwl bod da ni'n gallu cael y 4 gol da ni angen. I'r dre newydd felly, a Cymru'n gobeithio am ganlyniad gwell yn ei hael gêm yn erbyn y gwyddelod. Ond eri Gymru ddechrau'n gryf Iwerddon ath ar y blaen, yr ymosodwr Jordan Muldoon yn curo'i ddyn a curo Iwan Roberts rhwng y pist. Fe gafodd Cymru gyfle i nion i'r sgôr cyn yr egwyl, ergyd Cameron Keach yn rhy boeth i'r golwr, ond Aaron Hughes-Jones yn methu manteisio'r y bêl rydd. A dath Daniel Williams yn agos i rwyddo yn yr ail hanner, ond ei ergyd y methu'r nod a'r gwyddelod yn ennill y gêm gan sicrhau Nghwpan Coffa John Coughlan. Nath Pikey gweud cyn y gêm bod angen dangos bach mwy o character yn ystod y gêm, a fi'n credu wnaethon ni'n dda, a hanner cyntaf fi'n meddwl gallen ni fod wedi cael 3, falle 4 gol, ond lot yn well o di mawrth, yeah. We asked for that reaction, and to be honest, they give it to us. We changed our pattern, we went more direct, we become more in the faces of the Irish, probably taking on the disappointments on Tuesday night to bring in and applying that today was absolutely magnificent, and we can only be proud of them.